sung bik an si. An ka doh caan ah muihnak nih a ka zelh caan ah ka thinphang ti lai lo. Hi leimi leimi ka si lo. Leimi ka si lo. Na thluachuahnak hi van ti ruah bang ka mitthli in na ka damter. Na hmai ceu dawh hmuh khawhnak ding ah harnak na ka tonter tawn. Ka sungzatlaknak tuarnak hmanh nih na hmai ah a ka kunter cang. Ka tihal riamtertu vawlei ah um lo, Bawipa nang lawng na si. Kan herh ko ka Bawipa, na hmai ceu dawh rak ka hmuhter. Cucu thluachuahnak sung bik a si. Na ka dawtnak thuk cia ka ruah ṭhan tikah mifel mithiam hna lakah kei na ka thim. Na dawtnak khuaruahhar bia nih a tlin lo. Kan cham kho lai lo na dawtnak khuaruahhar. Minung mithmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Siseh na vailam ahcun thiamcoter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si na ka dawtnak hi. Thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Na sermi pangpar fing le tlang dawh hna le saram phuntling le vate aw dawh hna nih na sunparnak an langhter lianngan bik Bawi. Hmanhseh kei cu santlai lomi ka si. Minung mithmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Siseh na vailam ahcun thiamcoter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si na ka dawtnak hi. Thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Vantung mui lakah cung arfi ceu hna le rilipi hna le khuari thawng thang hna nih na sunparnak an langhter lianngan bik Bawi. si. Caan ṭha sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin chun Bawipa thangṭhatnak ah a rak chuak khomi zumtu nan zapi te cungah kan i lawm ti kha Khrihfabu min in chimtak kan vun duh. A ruang a phunphun ruangah hika aa tel kho lo i online a rak kan zohmi zumtu nan zapi te cung zongah kan i lawm ti kha lawmhnak bia vun chimtak kan duh. Tuchun hi Hartong committee caan hman si. Tunai kha siavan nih a vun ti phundang ngai si. Pa lawng te caan hman hi tu hi phundang te ti si rua ti si. Pa lawng te nih caan kan vun hman nik ko a phundang deuh i har hartong committee timi hrim kha phundang deuh te vun si ti kha vun chim tak duh. I hartong committee kong he pehtlai in presentation tuahtu nih tam deuh rak chim te lai keimah cu ka vun chim ti lai lo. Caan aa thlengmi um lo caah kanmah le kan bulletin ning tein kan kal te lai i hruaitu kha vun i ready ko law. Bible ca ka vun rel lai. Psalm number 34 pakhat in pahnihnak. Bawipa sal vialte hna, Bawipa cu thangṭhat u sih. Zan a biakinn thiang chung rianṭuantu vialte hna, amah cu thangṭhat u sih. Thlacam in a biakinn chungah nan kut hler u law Bawipa cu thangṭhat u. Phungthluk bia 19 17nak ah misifak cungah zaangfahnak a ngeimi cu Bawipa kha chaw nan coih bantuk a si. Bawipa nih tling tein aan cham hna lai tiah a ti. Nihin chun hi hartong committee caan hman si. Presentation zongah tam deuh nan chim lai. Voi dang nakin kan zal chung kan phaisa bawm chung i a ngan bikmi paoh kha kan chuah lai i kan pek hna lai tiah vun in sawm tak hna kan duh ko. Thla kan cam lai. A kan daw biktu kan biakmi kan Pathian Bawipa zarkhat chung kan um kan kalnak cio ah nangmah nih damnak he lam na kan hruai i nihin chun ah hika hmun ah na thawh ṭhan ni zing ah nangmah thangṭhat dingin minung hi vial na kan pumhkhawmh kan i lawm. Kan caan hmannak vialte hi nangmah sunparnak ca le a thar in na sinin lawmhnak kan hmuhnak ca si hram ko seh. Caan hmangtu vialte nangmah kut thiang chung in pek. Nangmah nih rak hmang ko hna. Jesuh min lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Bawipa ṭha tuk, amah thangṭhat kho dingin caan ṭha kan pek ṭhan. Atu cu kan ṭhutnak hmun khan dir kho tawk rak dir hna usih law thangṭhat hlasaknak kan rak pe hna lai. Tuzing cu music lei a cunglei in hruai loin a tanglei in khan rak kan hruai ti kha nawl kan van duh hna. Kan zate kan kui kan van chuah dih kho ma? Mah tin rak kan piak ta hna he. Keimah ka beng bantuk hin. A zungzal in dawtu na si, thleidannak ngei lo i zingtin te i zantin te i a ṭha bik khua na khat. A zungzal in hmunmi na si, a donghnak ngei lo i misual kei ca na dawtnak cu a zungzal in a mun. Na vel cu ka thazaang, na dawtnak ka thamu. Nihin ni tiang dawtnak na ka pek hi na vel cu ka thazaang, na dawtnak ka thamu. Nihin ni tiang nunnak na ka pek hi na vel ka thazaang. A zungzal in dawtu na si, thleidannak ngei lo i zeitin te i zatin te i a ṭha bik khua na kha. A zungzal in hmunmi na si, an kongnak ngei lo i misual kei ca na dawtnak cu a zungzal in a hmun. Na vel cu ka ca za, na dawtnak ka ca hmun. Nihin ni tiang damnak na ka pek i na vel cu ka ca za, na dawtnak ka ca hmun. Nihin ni tiang damnak na ka pek i na vel ka ca za. Har caan zongah bawmtu ka hawi ṭha bik. Ṭha caan zongah hnemtu ka hawi ṭha bik. Ka nunnak cu na dawtnak in a khat. Kan thangṭhat lai, kan nunnak dong tiangin. Na vel cu ka ca za, na dawtnak ka ca hmun. Nihin ni tiang damnak na ka pek hi. Na vel cu ka ca za, na dawtnak ka ca hmun. Nihin ni tiang damnak na ka pek hi. Na vel cu ka ca za, na dawtnak ka ca hmun. Nihin ni tiang damnak na ka pek hi. Na vel cu ka ca za, na dawtnak ka ca hmun. Nihin ni tiang nunnak na ka pek hi. Na vel ka ca za. Ngainawk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong a ngeitu keimah lei na ṭan ahcun ka nunnak a tlamtling cang ka herhmi vialte Tling cang, Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmu dih cang. Jesuh a zungzal in dawtu. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh kei ca ṭha bik, tahchun ding um lo na dawtnak ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong a ngeitu keimah lei na chan ahcun ka nunnak a tlamtling cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmu dih cang. Jesuh zungzal in dawtu. Jesuh kei ca ṭha bik tahchunh ding um lo na dawtnak ka cawnnak na si. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong a ngeitu keimah lei na ṭan ahcun kan nunnak a tlak tling cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka um tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong a ngeitu keimah lei na chan ahcun kan nunnak a tlam tling cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmu dih cang. Minung sinak si khawh lo vialte. Minung sinak in si khawh lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo. Ngei lo awk ṭha lo. Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong a ngeitu Keimah lei na ṭan ahcun kan nunnak a tlam tling cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmu dih cang. Zumtu mi hna nih fatin kan nunnak ah kan duh lo tukmi harsatnak, sifahnak, zawtfahnak kan cungah a tlung peng. Asinain a donghnak ahcun kan thlarau caah a ṭha i kan thlarau caah rawl ṭha a ṭhangchomi a cang peng. Cucaah na pawngkam theih in le nangmah na nun kha va na chim law na tonmi harsatnak kha ka thlarau caah a ṭha ti si lai. Tidai bantukin ka lam a dei tik le ngaihchiatnak tilet thawl tikah. ti lo ka thlarau caan ṭha bik ko. Ka thlarau, ka thlarau, ca, ca, ka thlarau, ka thlarau, ca, ca, ka thlarau, ca, ca. Ka thlarau, ka thlarau, ca ca. Bawipa sunparnak ca kan pek deng hna sih. Praise and worship cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Bawipa nih hmang chin ko hna seh. Bawipa ṭha tuk tuchun zong amah ṭhat tuk ruangah tu caan ṭha kan hmuh ṭhan khawhmi si. Amin thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah tlangtheng rak chuak khomi zumtu nunau na dihlak nan kut kan in tlaih dih hna. Online aa pummi vialte zong hika hmun in nan kut kan in tlaih hna timi kha hmasabik ah chim ka van duh. Kan sinah khual aa pum khomi khuadang khuadang Khrihfabu dang in um sual si ahcun zaangfah tein va kan dirpiak ta u law. Nan um rua lo ti. Kan lawm si ahcun tuchun kan pumkhawmnak siseh zarh fatin te hika a kan hruaitu worship le kan hruaitu vialte ṭuanvo neitu vialte nan dihlak cung kan lawm tuk timi kha hmasabik ah chim ka van duh i biapi tein tuchun i caan hmangtu hi tuan deuh chim cang bantukin hartong committee an si. Hartong committee hi ram le miphun caah tiin biatak tein Khrihfabu min in committee kan rak sermi si. An re zong thei ngaingai. A fel zong an fel i tampi rian a ṭuan kho. Kan ram le kan miphun caah a dihlak kan tuah kho lo lai sihmanhsehlaw kanmah Khrihfabu tawk tein thil tampi tu tiang ah an ṭuan khawhmi cungah kan lawm tuk timi kha hika hmun ah van chim ve ka duh i an dihlak caah voikhat tein kut van peng ta usih aw. Kan lawm tuk hringhran. Atu presentation tuah zong van chim te lai nain kan pa le pathum zong pastor pakhat telin tu thla cheu hrawng hin na hlei nga na hlei hrawng in Laitlang lei ah tlun ṭhan minung thlah ṭhan kan i tim tim zong kha theihter kan van duh ta hna. An ca thla cam piak rih hna usih. Senior pastor kong he pehtlai in tlawmpal te update pek kan van duh hna. Anih hi len awk a ṭhat deuh lo caah hin member zapi nih nan i fian deuh lo sual ah a chawnh zong nan chawn kho theng la lo. A ruang cu atu prostate cancer hi a tam deuh hi cu an dam ti kha tuan zong kan rak chim cang i amah belte a van i thlop caan le a van i thlop caan te kha a van sau kho ngai. A ruang cu a dam caan kha a rau le a cheu nih cu a kum hna in aa thlopmi an um timi zong kha van theihter kan duh hna. Atu kan senior pastor sining hi eidin kha tampi ei kho lo ding kho lo. A ruang cu a zunte thawh caan paoh ah khan a ngan ka fak le khalei he ai pehtlaimi si caah mu. Cun zan zong ai hngilh kho lo a fah caah ti. Cun kha tikah ei kho lo ding kho lo deuh khan um caan a um a tam deuh. Cun sau zong a ṭhu kho lo, bia zong hi sau deuh in ruah awk a ṭha lo. Cucaah hin len awk zong kha a ṭhat pah lonak si timi zong kha Khrihfabu zapi na theihthiam dingah hika hmun in van theihter le thanh kan duh hna. Hika sin pastor te le staff hna zong kan hnu zarh khan an va leng kho i thla zong an van campiak khawh le update an ka tuahmi te kha hika hmun ah hrawmh ka van duhmi hna si. Amah ca tu ah le cun Khrihfabu chung i a dam lomi te dan theih vialte caah thla tu cam rih ko hna si timi tu kha sawm ka van duh hna. Cun hi kong he pehtlai in tampi theimi nan um lai, a thei lomi nan um sual ah, a daithlangmi nan um sual ah ti. Hi prostate cancer hi pa tam deuh nih hin ton si, nu nakin pa hi a tam deuh ton si. Kum 40, kum 50 minung pawl nih hin cun ralrin deuh le doctor sin zong khan i piah tik zongah kum fatin te medical check up kan tuah tikah screening tuah kha daithlang lo ding te khan tikah hmun ah ralrin pek zong kan van duh hna timi te kha van chim kan duh. A si ahcun thawngthanh in kan van peh lai i Tuchun pangpar dawh a kan hlutu hi Ṭhitum camtuak khua hnih an um. Cun hika chuahcam a lawmmi pali an um i Pu Sang Lian, Pi KT Ngen, Blessing nu le pa le cun Pu Daniel Zahe Lian le Pi Dawt Sui chuah ṭhitum camtuak an ka hrawmhmi si. Culawng si loin Pu Daniel Zahe Lian le a fapa Samuel chuah camtuak si fawn. Cun Pu Van Ceu Thang le Pi Bawi Chin i an fanu Lexi Van Ṭhapar chuahcam tuak a si. Cun Pu Sang Hram le Pi Iang Ṭha Fam in fanu Ngun Za Thluai chuahcem an kan lawmhmi kha hika hmun ah van chim kan duh. Kan lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih damnak in pe hna seh, thluachuah in pe chin ko hna seh timi kha chim ka man duh i Culawng si loin kan nu le rethei ngaingai in zarh fatin te a kan ṭanpiaktu culawng si lo atu bantukin Khrihfabu zapi nih i tel tum khawhnak dingin khua a kan khanpiaktu kan nu le dihlak cungah kan lawm tuk timi zong kha van nolh chih kan duh fawn. Nizan tihni ah rawlo pin kan chungtel simi tlangval ṭha kan neihmi Hrangte theimi nih cu Hrangte ti kan auh i Hrang Lian Mang si a kum kum no te si 35 hrawnghrang si rualo pin cawn ning ani zan le a khan a ihnak hmun in tho ti lo ding khati khan a kan lan a liam tak timi te kha hika hmun ah van chim kan duh i Khrihfabu kan ngaihchia hringhran tlangval ṭha kan i bochanmi mifel te si fawn le hika hmun ah Khrihfabu zong ah inn remh lei ah a thiammi si i a phunphun in a kutke zong in a caan zong tampi hika hmun ah a petu le a kan bawmchantu si timi zong kha van chim van chim chih kan duh. I Khrihfabu nih thla campiak rih hna usih law tantakmi a nu le pa tu rengkuan an um lio si a u le nau hna tantakmi dihlak caah thla campiak rih hna usih timi te kha sawm kan duh hna. Topinak kong he pehtlai in atu hi a ruak tlak nih a fiang deuh rih lo. Tu ni kan theih ning si ahcun funeral home lei nih hin cawn ni khat le cawn ni hnih ni hi caan lak dawh an si i a tuan bik ah cawn ni thum hi ruak tlak dawh a si. Cu zong cu ani a fian deuh rih lo caah hin kan in thanh ṭhan te hna lai i kan i Khrihfabu kan zulhphung ah zan thum topi khat si inn ah hin zan khat a tam deuh topi a si tawn cun biakinn ah hin zan hnih topi a si tawn i le nizan zan kha voikhat cu kan topi cang Khrihfabu min in le lutchuah khawh tu kha inn le van zuam piak u timi te kha hika man sawm kan duh hna i biakinn lei topinak kong le ruak thlahnak kong tu cu a fian deuh in kan van than ṭhan te lai timi kha chim ka van duh. Ani a inn hi hika Benta Road kam te i Lockwood Lane ah khan si i a parking a tlawm ngai caah an inn hnu lei ah khin atu Zophei kan unau hna Zephai kan unau biak Khrihfabu simi Indiana Emmanuel Chin Khrihfabu ah khan Benta Road si hika vei address te ka man tar mi ah khin makhi biakinn address si 325 West Benta tu ah khin parking rak kan tuah piak u law a inn hnulei tu khan rak kan luh piak u timi te kha hika inn lei a chuak lut mi vialte si hna seh hika i ministry lutlai vialte tuanvo neitu vialte khika biakinn Khrihfabu biak parking tu ah khin rak kan phak piak u timi te kha zaangfah nawl kan duh hna. Thla ni khat ni in kan thok cangmi hika kan fale caah hika Indianapolis hrawng i CMFI kan pastor te hruainak in kan fale dihlak caah revival program kan peh cuahmah i tuzan hi a donghnak si. Zan li chung kai cangmi kan fale hna siah a van thlahtu nu le pa siah kan i lawm tuk. Biapi tein a kan cawnpiaktu, a kan hruaitu kan sayate, pastor te nan dihlak cung kan i lawm tuk timi kha hika hmun ah van chim ṭhan kan duh i tuzan zong kan van peh rih lai. Tuzan donghnak zan si. Hlawknak taktak an hmu ti zong mithmuh in kan hmuh khawh caah kan lawm tuk timi kha hika hmun ah van chim kan duh. Tuzan zong chuah khawh zuam rih hna usih timi kha kan van sawm ta hna. Sport Committee nih an hrihmi atu hi bawlung chuih caan a phan. Le kan hika kan Khrihfabu kan neimi bawlung kuin hi a van hmet deuh caah khan 7 v 7 v 7 si lai minung pasarih minung phalei kat pahra kha si loin minung pasarih a huammi paohpaoh pa vialte si lai mu nu an tel lai lo tiin pa a huammi paohpaoh tar nan sia no nan sia min pek khawh si. March thla ni 15 hi donghnak min pek si. Min peknak a phone number zong hika ka man tar i khiti ah khin min pek khawh si ti pi te kha hika hmun ah van thanh kan duh fawn. Cun kan thanh cia bantukin BT meeting a dong ding kan si. Khrihfabu nih caan ṭha lakin hika hmun ah ṭan zuam rih ko hna sih timi kha Khrihfabu sawm kan in duh hna. Ni 23 in ni 25 karlak si lai kan Khrihfabu nih hika hosting a si. Ṭuanvo petu vialte zong nai zarhtani zan ah khan meeting kan ṭhu i ṭuanvo kan i pe dih cang. Khrihfabu zapi zong nih member hna zong nih khan a kapkap in thlacamnak siseh a phunphun in rak kan bawm cio timi kha sawm kan in duh hna. Ṭuanvo pekmi hna zong nih biapi tein ṭuanvo pekmi cio ah tlamtlin khawh i zuam hna usih timi kha hika hmun ah sawm kan van duh hna. A ṭhat khawh chung ṭha in Khrihfabu tampi hruaitu hna hika hmun ah an ra ding si caah khan a si khawh chung in zohkhenh zuam hna usih timi kha sawm kan duh hna. Cun sinah sawmnak nawlnak kan van duh ṭhanmi kan thanh lengmangmi khi si. Hika hmun ah Khrihfabu kan tam bantukin aa ṭhialkammi kan tam ngaingai. A felmi nih office lei ah thawngthanh bantuk tein nan address te kha nan kan pek i directory special in kan nei. Software kan hmanmi ah kan OS nih kan password in update an kan tuahpiak i kha vialte kha cu len kan i duh hna zongah pastor te nih fuh kan in duh hna zongah khan address ah kan phan kho. Address tlamtling tein update a kan pe lomi aa ṭhialmi kan tam ngai i a pe rih lomi tampi kan um. State dang aa ṭhialmi zong si loin hika inndang cawmi sang dang aa ṭhialmi vialte zaangfahnak tein office lei ah hika zung lei ah khan nan address thar te kha text message te zong in Viber te rak kan kuat piak u timi te kha zaangfah nawl kan duh hna. Kan i ṭhial khawh kan i ṭhialnak kan theih lo tikah Khrihfabu nih pehtlaihnak lung ah kan tuah kho lo. Cun cozah le ca zong tampi nan thlau nan theih. Hmun kip ah phan Chin Setra phak chel Khrihfabu zung rak phak chel ti kha si. Cucaah cun address update hi a biapi tuk hringhran. Hi nu hmailei ahcun Khrihfabu nih kan i timhmi cu kan software khan address kha a um cia dih caah khan kha khan cakuat le nan thawhlawm cazin te zong kum dong ah kuat kan in duh hna. Kha tikah nan address a dik lo si ahcun ca kha na sinah a phak khawh lai lo caah khan address update te kha zaangfahnak tein rak kan theihter u timi te kha theihter le nawl kan duh ko hna. Inn neitu vialte siaherhnak te he thanh kan van duh ṭhan. Kan hnulei kum hnih kum thum ah khan Salai Pa Lung nih property tax kong a rak kan thanh hna. Le a theimi nan um lai, a chinchiah lomi nan um lai. Theihter kan duh ṭhan hna. Tu thla dih hrawnghrang hi Marion County cu nan tax statement kha phan cang lai. Rak hlonh cicet hlah u. A ruang cu makhan nanmah inn neitu nih na theih ding si. Nan inn man a kai hnu tu ah khin khu le phak in zeruang kan inn man kai ti kha hmun kip ah khan nan chok i nan vak in min nan hal tawn hna. Nan property tax ṭha tein nan i fim i kum hlun ta zong nan rak i fim si ahcun kum hlun in kum thar kha a man kai maw kai lo tin nan theih khawh hnga i khate kha inn neitu hrimhrim nih cun nan theih hrimhrim a herhmi si. Aho rian man si lo i inn neitu rian bak si timi te kha siaherhnak te theihter kan duh hna. Cun naite ah thli fak ngai a hrang i inn aa rawkmi tampi nan um. Le a biapi tein kan hnulei ka thanh ṭhan i ka thanh cang i thanh ṭhan ka van duh ṭhanmi cu nan inn nan remhter tikah a biapi cemmi hi phaisa nakin nan contractor biapi deuh. Contractor nan hire mi kha a dik lomi a dik cak lomi a si sual pingpang si ahcun vaivuan a fawite. Cucaah khan contractor kha nan herh caan lawng si loin ready te hrimhrim in an phone number nan herhmi minung plumber an si ah inncung cihtu an si ah khate khan nan theih hrimhrim a herh timi kha ready tein timhtuahnak nei ding in hika hmun ah siaherhnak te thanh ka van duhmi si. Cu Laimi hi kan kan la kan min aa cawh tuk caah hin sa ṭaih ah khin capetu nih khan kan min hi an cawh lengmang le kan ca si lomi zong kan inn ah phan tawn, nan ca simi zong kha inn dang ah phan tawn ti si. Kha bantuk voi hnih voi thum nan theih si ahcun sa ṭaih nan kal lai, post office nan kal lai, tlamtling ten mah nanmah te khan va chim khawh si timi te kha a thei lomi pakhat pahnih um sual ah khate kha sernak te he than kan van duhmi si. Hla hruaitu ka van kai chung ko law hika hmun ah EC program tampi kan neih lakah EC meeting kha tuzan kha kan peh ko lai timi te kha EC member theihter kan va duh hna i pum dih in EC meeting kan nei lai timi te kha donghnak te van chim kan duhmi si. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Zapi tein dir hna usih. Ahohmanh ṭhu loin chawnghla kan rel hna lai. Le chawnghla kan rel khawh in khan ṭhu loin khan Bawipa thlacamnak kan cam ṭhan hna lai. Chawnghla kan rel dingmi Johan a ngan 19 a hme pakhat 16 si lai. Kan hmuh ahcun kan rel hna lai. Cun Pilat nih Jesuh kha aa lak i ralkap kha a tukter hna. Ralkap nih cun hlingnge in luchin pakhat an phiar i an chinh. Puan sen kha an aih i an hnuh i Judah siangpahrang cu saupi nung ko seh an ti i a hmaiah an bengh. Pilat cu a va chuak ṭhan i Judah mi hna cu zohhmanh u, amah hi amah cu a sualnak zeihmanh ka hmu lo ti kha hngalhter kan duh hna caah ka rak chuahpi hih, tiah a ti hna. Cucaah Jesuh cu lengah a va chuah i hling luchin cu a chinh i puan sen kha a aih. Pilat nih cun a thawh hna i, Zohhmanh u, mi fapa hi tlangbawi upa hna le palik pawl nih Jesuh cu an hmuh tikah vailam ah khenhchih ko u, vailam ah khenhchih ko, tiah an au. Pilat nih cun annih cu, Nanmah nih kalpi u law vailam ah cun khenhchih u, kei cu a sualnak ka hmu lo, tiah a ti hna. Judah mi nih cun amah nih Pathian Fapa ka si tiah a ti caah kan phung bantukin thi awk a si an ti. Cu bia an chim cu Pilat nih a theih tikah a thin a phang chinchin. Inn chungah a vung lut ṭhan i Jesuh cu khuazei in dah na rat tiah a hal. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a let lo. Pilat nih cun a thawh i, Na ka chawn duh lai lo maw? Nangmah cu thlah khawhnak nawl le vailam i khenh khawh khawhnak nawl ka ngei dah kaw, tiah a ti. Jesuh nih cun ka cung i nawl na ngeih hi Pathian nih an pek ca lawngah a si. Cucaah nangmah kut i a ka chantu pa hi a sual deuh, tiah a ti. Cu bia cu Pilat nih a theih tikah Jesuh cu zeitindah ka luatter khawh lai tinak lam kha a kawl. Sihmanhsehlaw Judah mi cu an au i ahcun nang cu Sizar hawi na si lo, siangpahrang ka si tiah aa timi paoh cu Sizar ral an si, an ti. Cu bia cu Pilat nih a theih tikah Jesuh cu lengah a hei chuahpi i lungṭuang timi hmun i biaceihnak ṭhutdenh cungah khan a ṭhu. Hebru holh cun Kholkhada an ti. Lanhtak Puai lai ni chung kha a si dengmang cang. Pilat nih Judah mi cu a thawh hna i, Nan siangpahrang hi zohhmanh u, a ti hna. An au i, That ko, that ko, vailam ah khenh chih ko, an ti. Pilat nih cun nan siangpahrang cu vailam ah ka khenh chih ko lai maw tiah a hal hna. Tlangbawi upa hna nih cun Sizar dah ti lo cu ahohmanh siangpahrang dang kan ngei lo tiah an leh. Cun Pilat nih Jesuh cu vailam i khen awkah annih kha a pek hna. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tuchun ah chungkhar nuam timi he pehtlai in cawnpiaktu ding ah thiah ka si caah kai lawm. Bawipa ka thangṭhat i hruaitu upa cungah lawmhnak ka chim. Cun Khrihfabu kan daw i thluachuah kan pe i tuchun zong minung hi zat a kan hruaitu Bawipa min ka thangṭhat fawn. I tuchun ah hin program zong a sauh pah caah introduction bantukin a tawifawinak in tuchun hi van kalpi ning ti ka duh. Chungkhar nuam ti cungtlangpi a si tikah chungkhar nuam a ser khotu cu ka si lem lo nain chungkhar nuam si ka duh ve caah ka hin keimah zong nih research ka tuah ve i Khrihfabu sin zongah chungkhar nuam na si khawh ve nakhnga saduhthahnak he research ka tuahmi hrawmh kan duhmi hna si. Kan zapi tein kan tuaktan ṭi hna lai. Kei a chimtu lawng ka si lai. Ka hin zeidah innchungkhar nuam cu a si timi hi a hmasa bik ah van kal usih law innchungkhar nuam kan timi hi kan tah ning ai khat thlu men lai lo nain kan tah ning vialte lakah ai hrawm kho bikmi inn lak a si. Cucu New York Post i chief editor a simi Bruce Filler nih a chimmi he pehtlai in a tam bik in tuzing i kan i hrawmmi hi ka van lakmi si. Hika hmun ah hin Pathian bia kai thimmi cangtar kha Genesis a ngan 18 a hme 19 lamkaltu a ngan pahra a hme pahnih mah kha Bible cang kai thim a si. A fawinak kan kal colh ko lai. Hika hin innchungkhar nuam cu mi zei bantuk dah an si? Zeiti ummi khi dah innchungkhar nuam an si? Tiah biahalnak um si cun innchungkhar nuam kan timi cu a tlangpi in innchungkhar ah i pehtlaihnak pakhat le pakhat kan i senghtlaihnak pakhat le pakhat kan i tlaihchannak a felfualmi khi innchungkhar nuam an si. Pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak a ṭhat tikah, kan i tlaihchan tikah, kan thinlung ummi kan i chim, kan ruahmi kan i chim, kan harsatnak kan i chim, kan lungretheihnak kan i chim. Cu kan dirhmun kan theihpi tikah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak, kan i tlaihchannak a ṭhat a felfuan hnuah innchungkhar ah hnangam te le lumsa tein um khawh a si. A pahnihnak, innchungkhar nuam timi ah dawtnak chungah lungrual tein cawlcangh ṭi le ṭhutto ṭi kha innchungkhar nuam timi nih a chuahpimi an si. Dawtnak, innchungkhar i cawlcanghnak, dawtnak i ruang tein kan neihṭi khawh. Nu le va pakhat le pakhat karlak zongah kan i dawtnak kha ai ruan khawh. Pakhat dawtnak a sang hlei la lo, pakhat dawtnak a niam hlei la lo. U le nau zongah pakhat dawtnak a niam hlei la lo, a sang hlei lo ti bai ti um loin a zapi tein kan dawtnak i ruang tein a kalṭi tikah innchungkhar nuam ah ai cang. Cun a pathumnak step ah cun pakhat le pakhat i zumhnak, nu le va karlak zong i zumhnak, u le nau karlak zong i zumhnak, nu le fa pa le fa karlak zong i zumhnak tlamtling a um tikah innchungkhar nuam ah a cang tawn. Mi tampi cu i zumhnak a um ti lo tikah, nu le va karlak i zumhnak um lo tikah, nu le fa pa le fa karlak i lunghrinhnak um tikah innchungkhar nuam ah a cang tawn lo. Cucaah cun i zumhnak, pakhat le pakhat i zumhnak, nu le va i zumhnak, u le nau i zumhnak hi innchungkhar nuam a kan serpiaktu, a kan phakpitu an si tawn. Cucu a step palinak ah u le nau kan si zongah, nu le va kan si zongah zei i rel lonak um loin pakhat le pakhat i ṭihzah thiam, i upat thiam, naihniam tein cawlcangh ṭi, lente i celh ṭi, ṭhutto ṭi khawh hi innchungkhar nuam sinak dingah a kan phurhtlunh khotu kan bawmchantu thil an si. Innchungkhar ah i upatnak um lo i nu le va zong i upatnak um lo, nu le va zong i komh khawhnak um lo si si ahcun innchungkhar nuam a tling kho lo. Step panganak ah happy life timi cu innchungkhar pakhat chungah kan zapi tein pathum kan si le kan pathum ning i lawmh a hau, pali kan si le kan pali ning i lawmh a hau. Innchungkhar member dihlak kan i lawmh khawh lawngah khin innchungkhar nuam a tling kho ti si. Cu nuamh kan ti tikah zei bantuk dah chim duh kan ti si ahcun zing fatin mithmai pan tein nuam tein zei kan ti lai thinlung nuam tein phur tein kan cawlcangh tikah innchungkhar a nuam kho. Tahchunhnak ah fale pathum an i nuam, an thawhka tein len tein zelh ṭha tein chawnh khawh lio ah nu bik a hong thawh i a panh lo si ahcun a hin si ahcun a nuam kho hlei ti lo. Minung panga chungah pakhat te a hin zongah ai nuamh khawh lo zong innchungkhar nuam sinak ding kha a hrawk khawh ṭhiamṭhiam. Cun a donghnak bik ah Innchungkhar ah daihnak a um hau. Innchungkhar daihnak um kan ti tikah zuding sa ei zong um lai lo tinak si. Innchungkhar ah buaibai le turcawl le aukhuan zong um lai lo tinak si. I sikcaknak zong um lai lo tinak si. Khati te dai tein thianghlim te a nung khomi innchungkhar kha innchungkhar nuam tiah kawh an si. Cu innchungkhar nuam sernak dingah mi zeidah qualify? Ahodah innchungkhar nuam sernak dingah a qualify khotu an si kan ti si ahcun scientist innchungkhar a si maw ti ahcun scientist a si ruangah innchungkhar kha a nuamhter khawh tinak a si hlei lo. Cucun scientist a si ruangah a fim ruangah innchungkhar kha a nuamhter la lo tinak a si hlei fawn lo. A pahnihnak ah doctor kan timi zong hi doctor te paoh an chungkhar ai nuam tinak si hlei lo. Doctor paoh kha an i nuam lo tinak zong si hlei fawn lo. Cun pastor innchungkhar si ruangah ai nuam bik la tinak si hlei lo. Ai nuam la lo tinak zong si hlei lo. Evangelist zong cu ṭhiamṭhiam, cawnpiaktu saya zong cu ṭhiamṭhiam. Cun mirum paoh an i nuam la tinak si hlei lo. Sifak paoh an i nuam la tinak si hlei fawn lo. Cucun Khrihfa paoh khi innchungkhar nuam kan si lai tinak a si hlei lo i zumlotu paoh khi innchungkhar nuam an si la tinak zong si hlei lo. Hika zawn ah a chim duhmi cu innchungkhar nuam timi hi mi zei ca poah Pathian a kan senh. Zumlotu ca zong ah Pathian nih a senh i zumtu ca zong a senh. Scientist pa ca zong a senh i doctor pa ca zong a senh i pastor, evangelist cawnpiaktu ca zong a senh. Mirum ca zong a senh i sifak ca zong a senh. Kan zapi tein nei ding ah Bawipa nih a kan senh. Cucaah cun kan zapi tein kan i timh a si ahcun innchungkhar nuam si dingah kan qualify khawh lai, kan ṭinh khawh lai tinak si. Asinain mifim a si pek, mi zei bantuk a si pek, mirum sifak zongah ai timh lo ahcun innchungkhar nuam a ser kho ve hlei lo tinak kha si. Cucaah cun innchungkhar nuam kongah kan zapi tein ṭuanvo kan nei. Kan ti khawh tawk, kan ti khawhmi thil ai dang cio. Ai dang cio nain innchungkhar nuam sernak ding caah kan tlinh dih khawh ti kha hika zawn ah chim duhmi si. Cun hika zawn ah zei bantuk qualification dah innchungkhar nuam sinak ding caah hin kan herh? Zei bantuk qualification kan neih tikah khin dah innchungkhar nuam kan ser khawh ti ahcun kan zapi tein a pakhatnak kan tlinh. Zeicahtiah cun kan kum upa dih. Kum a upa mi paoh nih cun life experience kan ngei. Kan nun in kan tonmi thil tampi um. Kan tonmi nih fim a kan chimh. Zei bantuk kan um ah dah innchungkhar nuamh lo i zei bantuk kan um dah innchungkhar a nuamh ti kha kan i fiang tuk. Cucaah cun kan kum a upat cang hrawh hnu cun kan qualify tinak si. Cun Pathian bia a rel i Pathian bia a ngai tawnmi, Pathian bia ai fiangmi paoh nih cun innchungkhar nuam sernak ding caah khan kan hriamnam a tling tinak si ṭhiamṭhiam. Cun lenglei in cawnnak siang a kaimi hna nih tampi ca nan cawn tikah thiamnak tampi nan ngeih tikah cu nan theihmi hmangin nan innchungkhar zeitindah ka tuah a ṭhat lai, zeiti um dah a ṭha, zeiti um dah ai dawh timi kha nan theih dih. Cucaah cun a qualification tleitleng kha na tlinh ṭhiamṭhiam tinak si. Cucun A step palinak ah khin community chungah siseh kan pawngkam he pehtlai in kan hmuh kan theih kan hngalhmi in cawn khawh a si. Innchungkhar nuam kan hmuh hna, ai nuam lo zong kan hmuh hna. Zeitluk in dah ai dan timi kha compare kan tuah khawh, tahchunh kan tahchunh khawh. Cu tikah ai nuam lomi nakin ai nuammi innchungkhar nawl i cawn cu a ṭha ti kan hngalh dih. Kan hngalh dih ko caah kan i cawn ding lawng tang cang. Cucaah cun community chungin environment zei kan ti lai pawngkam chungin zei kan ti lai kan mit kan hmuhmi kan hna kan theihmi he pehtlai in kan cawn tikah innchungkhar nuam kan ser khawh. Cun a nung bik ah innchungkhar nuam si khawhnak dingah innchungkhar ummi kha kan zapi tein thisen in tling te ai sengtlaimi kan si a hau. Nu le fa, pa le fa, unau chuakkhat si ah hin innchungkhar nuam sinak kha a tlinh khawh bik. Cucaah cun hi tlaihtleng panga hi innchungkhar nuam sernak ding caah kan zapi tein kan tlinhmi si ti kha tuzing ah a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Hmaizarh kan peh ṭhan te hna lai. Bawipa rem ṭha ti si ahcun Bawipa ṭha a ṭhami sin Bawipa nih thluachuah pe piak ko seh. Bawipa zanriah kan hlawmnak caan si lai i hika hin kan randauhnak ding ah tiah hmun hnih in kan ser kan tuah. Hika pin lei tuahmi siseh, hika lei ah cangmangtu ding hna kha pastor deacon riantuan tu Bawi Khrih kan sawm hna. Cathiang ka van rel ta lai. Korin kuat khat, a ngan 11, a hme 29. Zeicahtiah chang kha a ei i hrai in a din tikah Bawipa pum sullam kha a hngalh lo ahcun ei a din ah khan biaceihnak a ei a din chih. Cucaah cun pei mi tampi nan zawt nan fah i a thih zong tlawmpal cu nan thihnak kha a si cu. Bawipa zanriah lo tein na ca a khehkhuainak, a temtuarnak, a innak, Bawipa pum a sullam kha fiang tein hngal bu tein kan man kha biapi tuk ti kha Baibal nih kan cawnpiak. A pum hngal lo buin a rak hmangmi hna caah cun chiatserhnak kha an ei chih, zawtnak fahnak tiang an rak tong i mi tlawmpal zong cu an thi ti kha Baibal nih a kan chimh tikah hin Bawipa zanriah kan hman tikah tuaktan bu tein Jesuh Khrih ka caah khamhtu le bawi si, a thi ah ka thlet piak, keimah caah keimah ruangah tem a tuar le a pum ah ka hloh piak ti kha nihin ni ah fiangfai tein hngalh i amah ruat bu tein hman ding kha biapi tukmi si lai. Minung hi philh a cak tukmi kan si, philh a hmang tukmi kan si. Jesuh Khrih nih kan khamhnak hi kan co cang, khamhnak kan co cang kan ti ko bu ah thluachuah tampi kan hmuh caan nak hin Bawipa kan philh caan um ko. Zeimaw zeimaw caan ah kan rian kan khai ning kan tei tuk caan ah maw khamhtu le bawi sinak kha kan philh caan tampi a um. Sihmanhsehlaw tuchun caan hi cucu kan philhmi vialte a thar in kan hngalh ṭhannak ca dingah Jesuh hrimhrim nih van hmang u, zultu pawl hna kha keimah nan ka philh lonak dingah hngalh ṭhannak ca dingah van hmang u tiah cahmi si ve bantukin nan philh sual hmanh ah tuzing hi na ca temtuarnak le khamhnak an tuahpiaktu le na comi Bawipa kha a thar hngalh ṭhannak ca dingah kan hmannak ding a si. Kan Bawipa Jesuh an rawi zan ah chang kha a lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu. Hihi ka pum a si, nanmah ca a si, keimah philh lonak dingah tuah u, a ti hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah an ei dih ah hrai kha a lak i hi hrai hi Pathian biakamnak thar ka thisen in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philh lonak dingah ding u tiah a ti hna. Misurhang le changreu caah kan pastor John Zathleng nih thla kan campiak lai. Sile thlacam hna sih. A liannganmi kan biak i zungzal in zungzal a nung i a ṭhawng i nihin zongah kan umpitu Jehovah kan biakmi kan Pathian a hmaisa bik ah Bawipa nih min thiang thangṭhat si ko seh. Fapa ngaihchut hmanh Bawipa ui lo tein a sermi minung vialte hna nih zungzal nunnak kan hmuh khawh nakhnga ca dingah a kan pe siangtu Pa Pathian na min thiang thangṭhat si zungzal ko seh. Hi vawlei cungah Bawipa van sunparnak vialte nomnak vialte lawmhnak vialte kaltak hi vawlei a fahnak bik hmun ah Bawipa rak ran le a niam bikmi hmun ah rak i ṭhum in le Kalvari vailam cungah Bawipa nunnak a pe siang i khamhnak lam a kan serpiaktu Fapa Jesuh Khrih na cungah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Cu biatak cu Bawipa kan hngalh khawh nakhnga le cu biatak cu kan theih khawh nakhnga kan thinlung chungah kan nunnak chungah a cawl zungzaltu le nihin ni tiang lam a kan hruai zungzaltu Thiang Thlarau kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Maw Bawipa kan i lawm tuk cu na kan dawtnak khamhnak tlamtling tein na kan serpiaknak lam cu na fale hna nih kan philhnak hnga lo ding caah zungzal in kan i chinchiahnak ding hnga nangmah kan in theih ṭhan khawhnak hnga ding caah tuchun caan ah hin Bawipa zanriah hman ding in Bawipa kan i tim ṭhan. Hi kan hman tikah Pa Pathian Fapa le Jesuh Thiang Thlarau na kan dawtnak le kan ca i na temtuarnak le lam na kan hruainak vialte hi thuk chin kan hngalhnak hnga ding caah a hmangtu vialte pumpak kan nunnak le kan hman dingmi vialte hi Bawipa nangmah kut chungah Bawipa kan in chanh ko. Bawipa kan nih na fale misual mitling lo michambau kan si. Second le minute ṭem in Bawipa na hmaika misual kan si. Tu caan thengmang te zong ah Bawipa kan sualnak kan tlamtlin lonak kan palhnak vialte kan ngaithiam rih law Bawipa kan hman tikah kan nih caah taksa thinlung thlarau in Bawipa na dawtnak thuk chin kau chin kan hngalhnak le damnak ṭhawnnak kan hmuhnak tiang a can khawh ve nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiah Bawipa thla kan cam si. Na dawtnak kan hngalh lawng si loin na kan cahtakmi zum lotu hna ca le zumtu hawi dang vialte hna ca zongah zeitluk in dah Bawipa ai pumpe ve ding le Bawipa rian a ṭuan ve ding kan si zia zong na temtuarnak ai rawm ve ding kan si zia zong kan hngalhnak ah cang ko seh. Kan hman dingmi vialte siseh, a hmangtu dingmi kan nunnak na kut ah kan in chanh. Jesuh min lunglawm te hmun kha tiah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. A thisa kan phawt lai i kan phawt lio ah khan ṭuanvo ngeitu nih hlam kan hruai u law. Nunnak rawl ka pe tuah, aw ka Bawipa. Rawl na peknak bang kha Thlarau nih an Co ding a si ko ṭung bin hrelh sualmi an um si ahcun zaangfahnak tein nan kut van thlir ta u law ṭuanvo neitu nih kan phawt ṭhan hna lai. Kan ting dih ko rua si cun thlacam bu te le amah ruat bu te he hmang hna usih. Kan Pathian caan ṭha, caan rem, caan sunglawi na kan pek. Atu caan hi Bawipa minung nih ser khawhmi caan a si lo i mifim bik nih scientist nih tuah khawhmi caan a si lo. Caan uktu le kan nunnak uktu kan Pathian nih hi bantuk hin na thi na sa man kho ding in caan ṭha na kan pekmi kan hmuh tikah cucu nangmah thawng a si. Na min thiang thangṭhat in um ko seh. Kan Pathian, na thi na sa kan hman tikah Bawipa, hman sawh hmang si loin kan ca na tuarnak, na temnak le khamhnak hi Bawipa zeitluk in dah a rak har i a tuahtu caah zeitluk dah a tem i ti kha fiang tein kan hngalh khawhnak ca dingah Thiang Thlarau nangmah lila nih kan nunnak ah fim kan chim law tu chun caan Bawipa a thar in nangmah kan hngalhnak caan a cang hram seh law kan zeizong na sinak le mikhamtu le bawi na sinak kha kan Pathian a thar in hngalhnak caan ah cang ko seh tiah Bawipa thla kan cam. Aw anung kan Pathian, minung na kan dawt ti na kan zaangfah. Bawipa nangmah kan i philh cuahmah lio caan zongah hngalh ṭhannak ca dingah nangmah lila nih a lamkim in na kan tuahpiak. Nangmah kan hnu kan i chit caan zongah, nangmah he kapa zei kan rel lo lio caan zongah na kan dawtnak na vel a thuk i a san ruangah Bawipa kan Pathian tu bantukin nangmah hngalh ṭhannak ca ding hna na zanriah hmang dingin Bawipa na kan timh na kan tuahpiakmi kan hman tikah hin Bawipa a hmangtu nunnak ah fim kan chim ṭhan rih law Bawipa nangmah cu dik caan hmanh kan philh lo i mikham thil bawi na sinak le kan ca na ṭhatnak le kan chungkhar ca na ṭhatnak le Khrihfabu ca na ṭhatnak le miphun ca na ṭhatnak hi tuzing kan hmanmi nih hin kan fianter seh law kan nunpi ko seh. Hi bi vialte tling khawh nakhnga Fapa Jesuh pakhat lawng bochan in sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Kan i lawm. Tluangtlam tein Bawipa nih kan dihter. Ṭuanvo ngeitu mah le umnak cio ah hlam dingin ka van sawm ṭhan hna. Caan hmangtu ding zong kha kaan kan kai u law. Hmasa ah caanṭha sunglawi a kan petu Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Deacon kan pale hna le presentation si hmasa la le chakhat te nan re thei tuk sual la maw? Presentation kan van tuah hmasa la le kha dih khan thlacamnak kha kan pe te la aw tlawmpal kan caan ei thleng le. Chakhat te ka hrawng te khi mun ma van la ta law. Sorry se kan kan caan te kha van thlen cha khan si le. Si ahcun deacon kan pale vialte nan cungah kan lawm. Bawipa zanriah kan hman piaktu nan cungah kan lawm. Ka hin kan jiat zong na rak kan pumpi kan lawm ti zong kha van chim kan duh fawn. Cun pastor an ka chuak i khate kha zaangfahnak in nan chuah nan luh pah te ah rak kan lak piak te hram u law ti kha Bawipa min in kan van i sawm ta hna. A ṭha ngaingai Khrihfabu kan dirhmun kong siseh nihin ah America hika ram ah zeitluk in dah Khrihfabu ai rawk timi kong tete le discipleship zeitindah kan ṭuan la timi vialte kan ṭial piak mi si. Kan pastor hna nan cung zong kan i lawm tuk ti zong kha van chim kan duh. Zaangfahnak tein salai kha van ka piah piak ko law. An kan van kan piah piak khawh hlan ah nai BD meeting ah tonnak kan neih lio ah mino director he youth director he bia kan ruah mi cu Mizoram lei siseh Kawlram ah hartong dirhmun in IDP camp le refugee camp kip ah ummi vialte hna hi zeitindah kan nau le an tlau cu amah ko cung zeitindah ṭhanghphawknak program hi kan suai piak khawh hna hnga ti kha biatak tein saduh kan that i vision zong kan nei tiah kan ruat. IDP le kan hruaitu Saya Za Thawng Cin siseh youth lei zong van timh tuah i si khawh chungin thlarau lei ṭhanghnak zong hi kan tawlrel a hau ko rua ti kha kan ruah cuahmah mi pakhat ah ai tel. Cucu caan a van van um karlak te ka van tenh ta mi si le kan jia zong nih rak kan ruah piak selaw ti CBC USA nih cun a tha van chuah ahcun kha kha kan mino tampi a tlau mi hna Pathian lei in kir khawhnak dingah lam tuah khawh mi si caah khan ti zong kha van chim hmasa ka duh. Nihin chun hi hartong caan hman a si i nan theih bantukin hartong committee hi hika hmun ah Pu Thawng Lian Thang, Uk Cung Thang pa le hika i caan hmangmi kan pa le hna kan saya te hna hi an si timi te kha van chim ta hmasa ka duh. I tuten hi hartongmi hna caah kutsamh sawmnak ti a tlang kan tar ko. Tawi tein caan hman kan i zuam lai. Kan pale hna nih kan miphun kong an rak kan chimh lengmang tikah zeidah an chim peng tiah cun Kawlram cu vawlei cung i ram har bik ah ai tel i cu ram har bik ah tlangcungmi hi sifak kan si i tlangcungmi lakah Laimi hi sifak bik kan si ti hi a kan chimh lengmang mi a si. Cutluk i sifakmi kan si lio ah hramhram uknak nih an van kan nenh ciammam i kan inn kan lo a kaang. Inn lo kan zamtak tikah khuate ah kan dor mi ramdang kan phak tikah cun kan harsatnak hi let tam tuk ah ai chuah. Kha let tam tuk ah ai chuah tikah khan Khrihfabu in siseh, chungkhar in siseh, pumpak in siseh, CBC USA in siseh, miphun huap in cawlcangh khawhnak kip in kan zuan hnawh hna i kan cawl a hau ko. Cu kan cawlnak hmanh cu basic needs taktak hmanh khi a cover kho rih lo tikah tu tiang kan cawlnak cun chim ka duh. Ka bia hmasa ah ka telhmi pakhat thlarau lei ca lebang cu a um rih lo ti awk tlak tluk khi a si. Kan nau le hna rian Mizoram i an neih lo tikah rian um lo i phone lawng ai tlaihmi hna kan nau le nih cun an thil an tuahmi kha tampi zeidah a si lai ti kha nanmah nih nan tuak khawhmi si. Cucaah ni ni kan tuahmi tiang thlarau lei ṭhanghphawknak man nih um rih lo dong aw ti kha van chim kan duh. Na hmailei ah tampi rian dawh kan neih rih hi ti zong kha chungkhar hna nan sinah van theihter ṭhan kan duhmi si. Nihin kan dirhmun ah hin a tlawm bik ramleng ah group pali nan um i cozah ṭhalo nih hramhram uknak a lak bak khan pakhatnak ah ralzaam umnak hmun an nei ti lo Mizoram le ramdang kip ah an zaam. Pahnihnak ralkian tiah min an sak i cu hna cu tahchunhnak ah Thantlang a kangh tikah Thantlang ah an um kho ti lo i Thantlang khuate kip ah khan an zaam i kha hna kha IDP camp ah an um i ralkian tiah min an sak hna. Pathumnak hi ralfuh an ti hna i ralfuh zong cu min mak ngai si. I Thantlang a kangh tikah Hakha ti bantuk Kawl ralkap nih uknak hmun ah a zaammi pawl kha a vai ṭhialmi pawl kha ralfuh tiah an ti hna. Cu hnu ah cun a zei si hmanh ah hi bantuk hramhram uknak kan duh lo tiah hriamtlai in thazaang chuah in nunnak pe in a dirmi CDF CNA hna kan ralkap hna an si ti kha Laitlang lei kan dirhmun kha tlawmpal te langhter ta ka duh. Asiahcun tulio kan ṭuan cuahmah mi kan hmanthlak tlawmpal kan van langh ta lai i kha hnu tu ah kan chim lai. Hihi hartong tilawng kan ti i nai kha khuahring lei ti bantuk khuahring tlang lei kha zeimawzat kan van pal khawh. Mobile in kan vak i harsatnak a chuah tikah bantuk harnak kan ton tikah hin ngandamnak lei ah an chambau taktak i khate kha ngandamnak lei kha biatak tein tawlrel kan van zuam cuahmah mi pakhat a si. Khi tete khin khuasik deuh caan ah puan zong kan pek hna ngandamnak caah ti khin he chatlomaw tiah kan vah hnawh hna i khuakip ah khatite khan kan cawlcang timi te kha van thanh kan duh. Hi zong hi hi tite in hin kan cawlcangh cuahmah liomi atu kum hi kan cawlcangh cuahmah liomi a si timi kha van thanh hmaisa kan duh fawn. Khi ti khin ngakchia te ong kan zohkhenh hna phunphun in kan va zohkhenh hna. Khi tite khin cawlcanghnak kan nei timi kha van langhter ta kan duh. An ṭhutnak an dirhmun a si. Sianginn tete a neimi zong an um tikah Laica Mirang ca cawnnak an nei i khati tete khan ṭhut dirnak a hmangmi hna nihin kan miphun hna nih kan dirhmun ah hihi kan ton cuahmah mi a si ti te kha van chim kan duh. Le hmanthlak ah khan hmanthlak kan langh ngam lomi tampi um. Zeicahtiah cun an khuprin a tang um lomi ti bantuk, an vang khat talei an ban khat talei um lomi ti bantuk tampi kan sinah um i kan committee hmanh ah kan phakter ngam lomi tampi a um. Tunai zong kha hika hin ka u hana pa ka piah i a van ṭih ngai pakhat hna cu na kha bantuk kha kan tonmi tampi um caah zapi sin kan langhter ngam lomi tampi kan bawmhnak hna kan rianṭuannak um ti zong kha van langhter ta kan duh. Mizoram ah district paruk ah hruaitu an um hna i cu committee kip hruaitu hna he refugee ralzam pawl hruaitu hna he tonnak kan nei i kha tonnak ah i theihternak zong a tlung dingmi kan pale he theihternak zong ṭha tein kan nei. Tuten ah Lawngtlai lei a zohkhenhtu le Champhai district i Zokhawthar lei a zohkhenhtu ti dah lo cu ka tuten ah tling ngai in meeting kan tong kho timi kha van chimchih kan duh fawn. Cu kan meeting i kan ruahmi cu zeitindah kanmah kan tlun hnawh chen le annih lei ṭuanvo zeidah a si ve ti kha biatak tein tuten ah kan i ceihmi a si ti kha van chim kan duh. Hartong hna caah kutsamh kan i sawm tik hna ahhin fangkhat hi sullam a rak nei. Fangkhat cio kan pekmi kan bu nih fangkhat cio kan pek tikah hin thongthum le atu ahcun Pathian zaangfahnak in thongthum le zali a si i thongthum le zali ah a chuak kho i khakha khi talei a vai a thlen tikah cun tampi rian a ṭuan kho lengmang. Fang nga te hartongmi hna caah kut kan samh tikah sullam a nei. Fanghra fangkul thongkhat leng kut kan samh tikah sullam a nei tuk timi te kha van chim chap kan duh. Tuten ah hi, hi kut kut rak samh ko kan timi a caan a tawi ngaingai. Tu zarh le hmai zarh te lawng hi caan a um. Bawm kan chiah lai. Hika hmun ah Reverend Ram Mawng siseh, cucun Pu Bawi Khar Tlang Mang siseh, Pu Thawng Lian Thang sinah pumpak sin zong ah nan rak pek khawh ṭhiamṭhiam mi si. A caan cu tawi ngaingai. Zeidah kan tuah lai tiah cun ngakchia camp kan va kal tikah khin muṭhai te kan phurh hna zong ah an nuam an nuam taktak. Zeicahtiah cun an i cawk kho lo cu anmah nih cun an i cawk kho bak lo mu an i cawk kho bak lo. Kha hna kha muṭhai te zong va phurh hna sih, bawlung te zong hi va phurh ve tu ana usih law lentecelhnak thilri zong ngakchia va phurh ve hna usih ti tuten ah saduh kan thahmi si. Le kha bantuk ca khan nan theih bantuk kum thar si rih ca Khrihfabu phaisa kan nei rih lo. Khrihfabu phaisa kan nei rih lo. Kha caah khan kha bantuk tlun zoh phurhnak te kha si kho chung kut a sam kho nih fangkua hra cio, fang nga ruk cio, zakhat zahnih thongkhat zong van chuah cio tuah hna usih law kan miphun caah khi te lei a phanh tikah sullam a nei ko dong aw ti te kha tuten ah kan van chim chihmi a si. Cun Aizawl damlo riahbuk kan kan nei. Dot hnih in atu cu kan hlan cang. Zeicahtiah cun inn hlan a har ngai khualai hlun deuh zong kan duh nain kan duhmi kan hmu kho lo. Khika hotel khi pahnih in kan hlan i hi hna caah hin facang hi pumpak in ka hal tawn hna i he chatlaw facang mizaw hna caah hin an kan a kan hlutu an um tawn. Le tu hi lawlaw se hlutu kan nei ti lo. Hi facang hi cu zeitik paoh ah hlut khawh a si. Khrihfabu nih kan liampiakmi hna cu inn man kan liampiak hna, mei man kan liampiak hna, ti man kan liampiak hna. Kan liampiak khawh ti lomi hna ka ti lai cu wifi man ti bantuk a dangdang tete kha khuasak tuntuknak ca a um tikah kha vialte liampiaknak ding ca khan phaisa kan herh tawn le khana ka ralzam an si ralzam an si mi dam lo an si tikah khika i thlop ding an rat tikah phaisa an nei bak lo khana facang anmah tein rawl i chum ho tikah facang van cawknak te hmanh a nei lo an um tawn tikah khan hi bantuk ca hin nan sian tawk kha hlut peng khawh a si ti zong kha van chim chep kan duh mi si. A donghnak ah Bible pakhat te tlangtar bantukin kan i tlaihmi pakhat cu a biana ah hnipuan hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan unau an um hnga. Cu hna cu i thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe hna in pe ko hna seh. Lum tein um u law khim tein ei u ti cu an herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhahnem? A phi cu zeihmanh a ṭhahnem lo. Kan pek ṭung hna lo cun zeihmanh a ṭhahnem lo. Cucaah cun tuten kan miphun caah kan dihlak in kan cawl kan cang i a hlei in tuten kan pale a tlungmi hna nih kutput te an va hmuh khawh nakhnga kut nan samh dingmi kha Bawipa min in kan sawm hna. Dikon kan pale sorry si hmai rak chuak ding ṭhan ding in kan sawm hna. Thlacam ding zong kha hmai rak chuak ding kan sawm. Solo satu zong kha zaangfah te cungah rak kai cia ko law. Nihin hi hartong Sunday si caah cathiang te ka van rel ve ko lai. Leviticus a ngan 19 relnak pakuan. Nan lo rawl nan ṭuan tikah nan lo cu a pawngri tiang taktak in nan ṭuan lai lo. Famua zong nan ṭuan hnuah nan suah lai lo. Misur dum kha nan thenh hirhiar lai lo. Nan misur dum chung i a tlami misur thei zong kha nan char hna lai lo. Misifak le mipem caah nan nganhtak dih hna lai. Keimah cu Bawipa nan Pathian cu ka si. Kan zapi tein thlacam hna usih. A nungmi kan biakmi kan Pathian a hmaisa bik ah Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Bawipa, kum khat ah nikhat kan Khrihfabu nih hartong Sunday, hartong caah tiin nihin ni hna Bawipa kan Pathian kan rak hmang ṭhan. Bawipa kan Pathian hi vawleipi ah hin harsa tampi le bawmh haumi tampi hna an um. Cu hna lak zongah Bawipa kan thisen a simi kan u kan nau nihin chun ah hin Bawipa bawmhchan hau ngaingai in Bawipa kan ṭhut dir lio a si. Pathian Bawipa inn lo ṭha tangah khua a rak sa i a rak ṭhu dirmi hna kan nu kan pa le timi hna kha mi tampi cu Bawipa muka tangah Bawipa tu lio caan ah hin khua an sak lio a si. Nihin ni ah hin kan miphun kan lungthin a kuai i kan lung a fak. Pathian Bawipa nangmah thangṭhatnak ah hin zumhnak le pekchanhnak hi Bawipa ṭhen awk ṭhalo in ai zulmi a si caah nihin ni ah Bawipa kan Pathian na fale hna nih harsa caah tiin Bawipa kan ti khawh tawk cio chaw kan rak kenmi hna hi Pathian a ṭha bik in nangmah nih thluak kan chuahpiak ko. Na mi hna, na cahmi hna tu nai kan rel bantukin nan lo ri pawng tiang nan ṭuan lai lo. Famua zong nan ṭuan dih hnuah nan sual lai lo. Nan misur dum theitlai ṭilmi zong nan char lai lo. Sifak le mipem cah nan nganh hna lai tiah na cahmi hna kha nihin ni ah Bawipa kan ṭuan kawl khawh cio mi kan pheichek chung in a zate kha Bawipa ka Pathian kanmah caah na kan senhmi si lo caah a hlei in kut kan rak samhnak nihin chun ah Bawipa kan rak ken cio mi te hi chungkhar kan zapi ca cio ah a ṭha bik in thlawk kan chuahpiak law a bik in Bawipa nihin ni ah cheuhra cheukhat siseh mission rianṭuannak ah siseh chawva in Bawipa thawhlawm in kan rak kenmi vialte hna hi nangmah sunparnak ca si ko seh. Kan chawva na kut thiang chung chanh buin kan Bawipa Jesuh min thla kan cam Pa Pathian. Na harsatnak cu vampar bang le na beidonghnak cu tlang sang bang a hun sang i nun beidong ngai i tlau diam le zam na duh caan le lei a pi van a san caan ah thlacamnak lawng in cu pawl cu na tei khawh. Zeipaoh na cungah tlung hmanh seh, a min thangṭhat lungkuai thinpi na ton caan ah na kut sam in au law Bawipa kan duh bik ka zeizong te na si ka herh bikmi zong na si. Hnemtu ngei lo in um caan ah a min thangṭhat thazaang der in um caan ah na kut sam in au law a sunglawi bik Bawi cu na sinah a um na harnak chungin an chuah lai. Donghnak cu tlang sang bang a hung sang i nun beidong ngai in zam diam le tlau na duh caan le lei a pi van a san caan ah thlacamnak lawng in cu pawl cu na tei khawh. Zeipaoh na cungah tlung hmanhseh a min thangṭhat lungkuai thinpi na ton caan ah na kut sam in au law Bawipa kan duh bik ka zeizong te na si ka herh bikmi zong na si. Hnemtu nei lo in um caan ah a min thangṭhat thanau zet in um caan ah na putsam in au law a sunglawi bik Bawi cu na sinah a um na harnak chungin an chuah lai. Cutin a min na thangṭhat lai. Teitu na si cang, tuufanau thisen le Pathian bianung na nun nih na phuannak in na zumhnak a ṭhan tikah suaman tian kha na hmuh lai. Na thader hlah, Pathian nih aan umpi. Zeipaoh na cungah tlung hmanhseh, a min thangṭhat lungkuai thinpi na ton caan ah na kut sam in au law Bawipa kan duh bik ka zeizong te na si ka herh bikmi zong na si. Hnemtu ngei lo in um caan ah a min thangṭhat thazaang der in um caan ah na kut sam in au law a sunglawi bik Bawi cu na sinah a um na harnak chungin an khamh lai. A sunglawi bik Bawi cu na sinah a um na harnak chungin an chuah lai. Oh, yeah. Cutin a min na thangṭhat lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na ready ma? Ready ko. Chim ko cang nga cang. Hmasa bik ah caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Khrihfabu hna ka van in ngaingai hna i atu hi ṭuanvo neitu bawmhnak thawngin live in ka van in biakchawnh ta hna nak a si. Ka van in ngaingai hna. Mei Pathian nih voi ah lam tampi in a kan hruai i dawtu hna nan thlacamnak thawngin surgery zong ṭha tein kai tuah kho i dam tein ka ṭhawng chin lengmang atu hi nikhat hnu nikhat ka ṭhawng chin lengmang i Pathian ka thangṭhat. A lamkip in thlacamnak in siseh thazaang a ka petu nan dihlak cung zongah ka lawm taktak a si. Damnak lamthluan cu Bawipa kut ah a um ko i amah nih a caan a za ti tikah nan sin zongah ka van i tel kho te ko lai ti zong kha ruahchannak nganpi ka nei. Ka zawtnak hi vei ah detail dikdiar deuh in cun chim awk a ṭhat lo caah ka zawt chung vialte damtling te ka um tiang thla ka campi rih ko law timi te kha van chim ka duh. Mi tampi nih a lamkip in thazaang nan ka pek. Rawl thlacamnak zong in nan rak ka dirkamh. Ṭhekkuatnak le thawnghalnak zong in a lamkip in thazaang nan ka pek i kai lawm. Pathian nih damnak tling a rauh hlan ah a ka pek ko lai ti zong kha ka zumh ko. A karlak ah rian kongkau zongah hika EP le chat chairman thawk in rianṭuan hawi vialte nih khuaruahhar in ka rian zong nan ka chawn i ṭuanvo nan rak lak caah kai lawm tuk ti zong kha van chim ka duh. A karlak ah ngaihchiatnak a tongmi tete nan umnak nan dirhmun zongah kan telpi kho lo hna nain ka umnak hmun tein thla ka rak in campi hna ti zong kha van in theihter hna ka duhmi si. Pathian a ṭha, kan dirhmun, kan sining, kan zeizong te hi amah kut ah um ko sehlaw a tangmi ka lamthluan zong ah hin a dam lomi ka u ka nau hna tampi he hmunkhat te ah thla kan campi rih ko u timi te kha lawmhnak chim pah in biakchawnhnak ka van in naih duhmi hna si. Nan dihlak cungah kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe zungzal ko hna seh. Amen. Ka lawm. Zapi ca thlacamnak kan nei lai i nihin hi March thla thok ka te a si. Pathian nih chuahcam tuak a phanmi vialte hna an phakter hna. Ṭhitum camtuak simi hna zong Bawipa nih an phakter hna caah Pathian conglawmh kan duh. Nanmah zong conglawmh kan duh hna ruang te ah khan zaangfahnak tein mah thla chungah chuahcam tuak phanmi van kan dirpiak ta u law pe peknak kan lawmhpi ta hna lai. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Ṭhitum camtuak a phami hna zaangfahnak tein van kan dirpiak ta ve u law. Eh, kha hi. Kan i lawm, kan i lawm. Si, Bawipa nih kum vui tu tik te hi in phak ter cio hna selaw Pathian sin tuah lawmhnak bia chim kho ding amah nih lam in hruai ko hna seh ti kha cucu kan van chim khawhmi si. Atu a dirmi hna ca khan thla kan campiak te hna lai. Cucun nihin ni hartong committee pawl nih caan hmanmi si caah caan hmangtu an si caah hartong committee hi biapi tukmi si. Rethei taktakmi an si. Atu lio kan ram boruak lio ah a hleice bak zang hlei cawi bakin a cawlcangmi an si caah hin anmah ca rimrim ah biatak tein thla kan campiak hna lai. Cun pangpar kan hlutu hna chungkhar pali an si. Khana ca thla kan campiak hna lai. Damlo zawtfak vialte nan theihmi paoh thla kan campiak bak hna lai. Cun mission rian kan ṭuannak Naypyidaw hmunli ah rian kan ṭuannak sin theih tawnmi si. Kha ca thla kan cam hna lai. A dir kho paoh kan dir lai. Kan zate thla kan cam hna lai le tongnak kem kan tuah te ko lai. Ka. Thla cam hna si kan zatein. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dawtnak, zaangfahnak he kan nunnak a lam kan hruai zungzal tu kan Pathian. Hmasa bik ah Bawipa kan i lawm, na min thiang thangṭhat in ko seh. Hi vialte minung Bawipa, hika hmun ah na kan phakter. Nangmah Bawipa kan thangṭhat, nangmah kan i bia. Na hmaika Bawipa kan duh kan herh vialte chim kho ding ah Bawipa caan ṭha na kan pek caah Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Kan Pathian Bawipa cung kan i lawm tuk, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Hi thil vialte kan tuahpiaktu ka Pa nangmah na si. Bawipa na min thiang hlorh in um ko seh. Hi Khrihfabu a dirhtu Bawipa nangmah na si i hi Khrihfabu nih nitiang lam hruaitu kan Pathian nangmah na si ca zongah na min thiang thangṭhat um ko seh. Hi Pimalek Bawipa kar kan hlannak vialte zong Thiang Thlarau nangmah nih ka Pa kan telpi law Thiang Thlarau ka Pa nang nih lam kan hruai law cute cum nangmah kut in Bawipa kal zia nun zia thiammi kan siter ko tiah Bawipa thla kan cam. Na kan dawt ciami na kan zaangfah ciami ah Bawipa lawmhnak bia kan chim. Aw kan Pathian, ka Pa, culawng si rih loin Bawipa, tuzing tuchun caan ah chuahcam tuak lawmhnak ah tiah pangpar hika a van hlumi hna le na hmaika Bawipa lawmhnak bia a chimmi hna chungkhar pali ca zong thla kan campiak hna. Bawipa nun saunak chan saunak pe hna law thluachuahnak he an nunnak ah nang nih Bawipa lam hruai ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Ka pa cu lawng si loin mah thla chungah chuahcam tuak a phanmi hna an cungah kan alawm. Bawipa kan Pathian cu a phaktertu hna nangmah cungah lawmhnak bia kan chim. Kumvui atu ṭem atu tikte zong ṭha tein an phak khawh cio nakhnga ca dingah bawmtu thlarau nangmah nih an cawlcanghnak le an rianṭuannak le an kalnak le Bawipa an tuak an tannak cio ah lamhruai hna law zaangfah ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian nangmah hngal bu tein nangmah thei bu tein le nangmah hawikomhnak nei bu tein caan hman zia zong a thiammi an si khawh nakhnga tiangin nangmah nih ka pa bawmchan hna law nangmah nih ka pa zaangfah ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian ṭhitum camtuak a phanmi hna Bawipa an ca zong thla kan cam. Bawipa kan Pathian nangmah hrimhrim nih an nupa tein nunnak zuah hna law kum voi thu ṭem te zong Bawipa na hmai ka lawmhnak biachim thiammi an si i hika hmun lam ah ririm ah atu bantukin na hmai ka lawmhnak bia kan chim khawhnak tiangin nangmah nih lamhruai hna law kan Pathian chungkhar ah daihnak he lawmhnak he hnangamnak he nangmah nih lamhruai hna law kilveng ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin kan senior ca zong ah Bawipa thla kan cam zungzal mi a si. Senior ca zong ah thla kan cam ṭhan rih. Bawipa a mui kan hmuh tikah kan thinlung ai lawm, ai nuam. Aw kan Pathian, caan rau lo te damnak kan pek piak. Hika pipit cung zong a hlan lio bantuk tein caan hmang khomi dirhmun caan rau lo te si khawh nak hnga ding caah Bawipa thla kan cam piak ṭhan. Bawipa kan member chungah a zaw a fak a dam lomi minung tam nawn an um hna. Bawipa an carang thla kan campiak hna. An zawtnak an fahnak ai dang leng luang hna. An zawtnak fahnak hngaltu kan Pathian nangmah na si. An thlop an bulnak cio ah thlawchuah piak hna law taksa damnak lawmhnak he lamhruai ko hna tiah an carang ah Bawipa thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian cu lawng salo tuchun caan hmangtu harsa committee an si. Bawipa kan Pathian a hleice in Bawipa caan a lami an si. Hi harsa tla ruangah caan tampi a pemi an si. An tlaihmi hi Bawipa biapi tukmi an si. Nangmah na damnak pe hna, khuakhan thiamnak pe hna, lawmhnak pe ko hna. Aw kan Pathian, vawlei cungah hin taksa le thlarau hi ai thleidan khawh lo caah kan nun chung caah ti in taksa caah Bawipa hi bantukin khua khangmi le a ṭam halmi hna le inn le lo nei lomi hna le ṭhuttonak a siam lomi hna caah khua khangtu laireltu hna hi hartang committee an cah thla kan campiak hna i khuakhan thiamnak pe hna. lairel thiamnak pe hna law atu bantukin ṭhawng ngai le cak ngai in kar hlan zia thiammi van siter peng ko hna tiah Bawipa thla kan campiak ṭhan hna. Kan Pathian kan lawm tuk hringhran. Tu chun caan ah Bawipa kan member si lo i lenglei i pumhkhawmnak ngam bawmmi hna an ca zong thla kan campiak hna. Thiang Thlarau nangmah nih an lam tluanter hna law an tuak an tannak an tuahmi kip ah le kan Pathian an ruahmi kip ah na siamtlinnak hrawmh hna law khuaawng tonnak he nang nih zaangfah ko hna ti zongah Bawipa thla kan cam ṭhan rih. Hi Khrihfabu neitu ka Pa nangmah na si. Hi Khrihfabu nihin ni tiang ah lam an kan hruaitu ka Pa nangmah na si. Na kan dawt ciami lam na kan hruai ciami lawmhnak bia kan chim i hi pi hmailei caan zongah hi CBC Khrihfabu hi nangmah ta si bantukin nangmah hrimhrim nih kan telpi peng law lam kan hruai peng law nangmah sunparnak caah Bawipa kut le ke a nei khomi ti hmun ah nang nih kan sersiam peng ko. Khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung kan zaten thu hna sih. Pathian bia cu Baibal thiang mi kip nih rel awk a si. Pathian bia cu a nung a cawng, kap nih harnak bang a si. Pathian bia cu Baibal thiang rel law i nupi zungzal. Na thlarau ca rawl bik a si Baibal. Mikip ca Baibal, mikip ca Baibal, mikip ca Baibal, mikip ca Baibal, hmunkip ah rel u sih, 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 bia. Cun dih seh, Pathian bia, Pathian bia, Pathian bia, mikip ca a si. Phuang len u sih, Baibal bia thiang, mikip ca a si. Pathian bia cu Baibal thiang vawlei cang piang in a chim. A hmual ngei ding a. Thlacamnak ka van nei ta lai. Hallelujah, a ṭha tukmi kan Pathian. Dawtnak velngeihnak in a khatmi kan Pathian. Tuchun caan ah caan ṭha na kan serpiak i cu caan ṭha chungah na bia ngai kho dingin le nangmah thangṭhatnak pe kho dingin le na bia phuang dingin caan sunglawi na kan hrawmhmi chungah hi vialte minung le lamhlat in a rak i tel vemi nunnak kan conh tikah an rak chuahhnawh taktakmi cu nangmah thangṭhat hi a si. An rak chuahhnawh taktakmi cu nangmah aw aan theih hi a si i nangmah muisam hmuh hi a si. Bawipa a chimtu nih kan hngalhnak le kan theihnak men in kan chim ahcun sullam a neih lai lo caah Bawipa nangmah tu rak i phuang ko. Sawmtu hna sawm beel lo kan Pathian na sinak rak i langh law a rak theitu na thawngṭha ngaitu a chimtu kan dihlak caah khuaruahhar in nangmah tu rak i langh ṭhan ko tiah Khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuchun caan ah kan dihlak i hrawmṭi awkah Baibal cacang kai thimmi hi Exodus chapter 3 le 4 deuh hi van chim ning law ti ka duh i zapi sin i van rel awkah a tawinak deuh i van rel awk ka duhmi cu hika zawn ah hin Exodus pali pahnihnak le 17nak zawn te lawng kha ka van rel lai. Exodus pali pahnihnak 17nak lawng te. Bawipa nih cun naa putmi kha zeidah a si a ti. Moses nih ṭhiangṭhunh tiah leh. Hi ṭhiangṭhunh hi put, hi ṭhiangṭhunh hin khuaruahharnak na tuah hna lai tiah a ti. Hi ṭhiangṭhunh hi put, hi ṭhiangṭhunh in khuaruahhar na tuah hna lai tiah a ti. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thiang thar ṭhatum ko seh. Le tuchun caan ah tawmpal te van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun a bikin a kan dawtu, a kan thlahtu, a kan hmangtu ahodah a si? Pahnihnak ah thlahmi hi mi zeidah kan si? Cucun a kan thlah chan a rian hi aho nih dah a ṭuan i aho set nih dah a lim taktak ti hi i hrawmṭi hna sih law ti ka duh. Le hika zawn ah Baibal ca kan relmi te ah khan tlawmpal te kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Moses nih na ka thlah le na ka kawh le kai lawm sihmanhsehlaw ka pa ka Bawipa ka biakmi ka Pathian ka va kal tikah Israel mi hna sinah a ka thlahtu hi an thlahtu pa hi hi bia na chimmi ahodah a si tiah ka va chim lai tiah a ti tikah Pathian nih cun I am that I am. Keimah cu keimah ka si ko tiah na va chim lai a ti. Biahar taktak a si, khuaruahhar a si. Cu bantuk bia cu tuchun caan ah tlawmpal te kan nunnak in van cuan ṭhan hna si lo ti ka duhmi cu Khrihfabu member kan si tikah hin Khrihfabu chungtel kan si tikah hin phun thum in van langhter ka duh. Phunkhat cu catlap a fill up i catlap ah member sinak lawng ai za i zeihmanh Khrihfabu an tuah zeitindah a si ti a ruat ti lomi member kan um. Pakhat cu Khrihfabu chungah zeitindah an cawlcangh ti a lang i a cuan i a cuan i hna lawng in a theimi a lang i a cuanmi pawl hi kan um. Sihmanhsehlaw pakhat cu zei ruangah dah Khrihfabu ah ka um ti kha ai fiang i Bawipa thawngin ka nunnak hi a si tiah a si khawhnak lam paoh i aa tel i zei lam in dah ka ṭhathnem ve lai? Khrihfabu nih ka caah zeidah a tuah lai ti si loin Khrihfabu caah Bawipa nih zeitindah hman a ka duh ti tu ah ai pemi chungtel hi um a si ti si. Tuchun caan ah cu nunnak chungah cun teh nang le kei hi zeiindah kan i tel ve? Kan biakmi kan Pathian kawhnak taktak hi kan fiang maw? A rian fial duhnak taktak hi teh kan hngal maw? Kan nunnak ah kan tep maw ti hi pumpak cio van i check ta hna si lo ti ka duh. Cu nai fian taktak ahcun ka biakmi ka Pathian hi ahodah a si ti kha kan i fiang lai i tuchun kan nunnak hi nifatin kan nunnak ah a sal kan sinak kha kan nunnak ah a lang dingmi kha si. Minung tampi zumtu kan nunnak ah zeitindah a si ti si ahcun kan biakmi kan Pathian cu dawtnak Pathian a si ti kan i fiang. Dawt kan duh tiah kan dawt ti cu kan i fiang. Kan biakmi Pathian cu vel a ngeimi Pathian a si ti cu kan i fiang. Sihmanhsehlaw kan biakmi Pathian cu a thianghlimmi Pathian a si ti kha kan nganh sual tawn. Cu tikah I am that I am. Kei cu keimah ka si ko a timi chungah khan phun tampi a ummi chungah khan kanmah duhnak paoh kan i lak i kanmah duhning paoh in kan kal tikah Khrihfa member kan sinak nun ah hin a hul tawn i ṭhawnnak um lonak hi si ti hi fiang tein a lang. Cucaah cun tuchun caan ah tawi tein van chim ka duhmi cu zeidah a si? Kan biakmi Pathian hi dawtnak Pathian a si. Vel a ngeimi Pathian a si. A kan khamhtu Pathian a si. Sihmanhsehlaw kang a hmangmi Pathian zong a si i na cu a hmangmi kan Pathian zong a si ve. Hallelujah! Nifatin kan nunnak ah cu nunnak Pathian kan neihmi hi kanmah duhnak zawn lawng i ai lakmi si loin Pathian a duhnak chung tu ah a lutmi zumtu si tu kha kan duhmi si. Zeidah kan nunnak ah kan teh cio ning a si. A tawinak tein ka van kal lai i ika zawn ah hin pakhatnak ah a ca van lang lo te. Mathai lei khat pathum panganak ah kan hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih thawngpang kha a thang ngai i cu ahcun tipil petu Johan nih thong chungin ahodah a si hika hrawng ah a lar ngaimi a kong nan chim ngaimi hi ṭha tein va hal tuah u tiah thawng mi a thlah hna i thawng a va halter hna. Cu lio ahcun Jesuh Khrih nih a rak lehmi ka uar tukmi cu kha ka sayapa nih ahodah a si ti vang hal a ka ti le zeitindah ka va chim lai tiah a va kal tikah Jesuh nih a lehmi cu hi a si. A ra dingmi cu nangmah hi na si maw? Na si lo midang dah kan hngah rih lai tiah va hal u tiah a kan ti ti. Jesuh nih a lehmi cu mitcaw nih khua an hmuh i kebei hna kha an kal kho cang i hna a thei lomi hna zong nih khan hna an theih i thingmui hna zong kha an dam cang. Mithi hna zong kha an tho i sifakmi hna sinah thawngṭha chim a sinak khi va chim ko hna te. Hallelujah kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Keimah cu ahodah ka si keimah cu keimah ka si ko a timi ah khan tuchun ah nangmah duhning keimah duhning a si lo i thlarau ah khua hmu lomi hna nih khuahmuhnak kan Pathian a si. Hallelujah. Thlarau ah hna a chetmi hna thawng thawngṭha chimnak cu a um ko nain cu thawngṭha cu zeiset dah ti a fiang duh lomi a fiang kho lomi hna Pathian bia a rel ve ko nain zeidah chim duh ti kha fian ai tim lo i a fiang kho lomi hna fiannak hnga dingah damnak ca dingah a rak thlahmi kan Pathian a ka si. Cucaah cun tuchun ni caan ah kan Pathian hi ahodah a si? A kan thlahtu hi ahodah a si? Aho a si tiah dah nan ruah cio ti kha pakhatnak van hal ka duhmi si. Pahnihnak ah cun van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih Moses a kawh tikah hin Moses a kum kan zoh tikah zeidah a si ti si ahcun hika hin a langhtermi cu Moses hi kum 40 a si ah khan a miphun kha a cawnnak, a fimnak, a thiamnak, siangpahrang innchung tangah thiam nga ding vialte a thiamnak le a pumrua ṭhatnak a ṭhawnnak in a miphun luatter thlanter a timh tikah a mual a pho. Cu i ramcar ah zami tukhalhnak hmun ah va kal ah khan kum 40 a si e ti. Kum 40 a si ti. Cucu khoika dah kan hmuh ti si ahcun lamkaltu a ngan pasarih a me 23 in 30 karlak ah khan kan hmuh. Cuka hmun ah a mi Pathian nih rian ka fial cang lai ti a kawh kha kum 40 a um hnuah cuka hmun ah kum 40 a um hnuah Pathian he an i ton ṭhan kha si ti. Kapkhat li van chim si ahcun kum 80 a si hnuah Pathian nih rian a fial i a thlah i miphun caah man a tim ah khan kum 80 a si cang. Atu kan nih kum cun a upa ngai cang ti khawh khi a si hnga. Sihmanhsehlaw Moses a nunnak taktak kan cuanh tikah cun a nupa chungin Bawipa nih a rak thim diam cangmi a si. A rianṭuantu dingah hleice ngai in nurse hna thinlung zongah duhlawp tlau ngai in dawt awk tlak ngai in lihchim ngam tiang in an thinlung ah nun a rak petu hna an mit a rak thlengtu an thinlung a rak thlengtu kha kan biakmi kan Pathian a si. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Cu lawng si rih hlah e. Ti nih a van fen i bawm chung ti an zoh le cangka in Pharaoh fanu nih cawm duhnak thinlung tiang a mit a thleng i a thinlung a thlengtu zong kha kan biakmi Pathian Moses a nu pawchung a rak thimtu Pathian a runvennak kha si. A mak taktak a si. Tuchun ni caan ah hin a ngaingai ti ahcun nangmah le keimah nih kan tuahnak kan i hlawknak si loin Bawipa nih a rak kan kawl i vunrang hna hmangin a kiken taktak ah vawlei aa hngal lomi kha Bawipa nih a rak kan hmuh i a rianṭuantu dingah thim cangmi miphun kan rak si. Sal bantukin Malaysia tangin kan kal i vok phurh in kan phurh lio caan zongah zeitluk in dah kan rak temtuar rialditnak kan ram chung zongah kan ton cu ka hmun zong in ka dawtmi ka fale an si ti a rak kan kilvengtu kan Pathian dawk si cu. A kan thimtu, a kan dawtu, vel a kan ngeitu, ka ngamangmi Pathian a si hi hngal ve cang hna silo tu chun caan ah hin zeitindah tu chun caan kan nun hi zeidah a si ti hi i check ṭhan ve hna silo kan nunnak i hmang ve hna silo ti hi sawm kan duh ngaingai mi hna si. Hika zawn ah hin kan zeilo te ah khan van kal si law thiangthunh kan timi hi ka zoh lengmang tikah hin tukhal pawl nih an rak hman ning hi an khalhmi tu a khimnak hnga dingah hmanrua taktak a rak si. Lam a tlau lonak hnga dingah a vengtu a khal khi a khaltu zongah an rak hman. Cu lawng si rih loin zeidah a si ti si ahcun ral nih an hon hnawh tik zongah cu ṭhiangṭhunh cun an rak kham hna i an nunnak pek tiangin rian an rak ṭuanmi a si. Le cucaah cun hi ṭhiangṭhunh hi zeidah a si tinak nakin ai putmi amah sinak te ai neihmi te kha Bawipa nih a dangpi khi va banh hau loin nai putmi thengte na neihmi thengte kha ka man khawh do ko dawkaw ti kha a langhtermi tu a si. Le cucaah cun Salm 23 ah cun Bawipa cu ka tukhaltu a si a ti le ṭhiangṭhunh kong tukhal sining nunnak taktak a langhtermi kha a ngai taktak ahcun Jesuh Khrih nunnak a langhtermi Pathian sinak a langhternak kha a si. Tuchun caan ah van langhter ka duhmi cu nang teh Bawipa nih hman hnga ding Thiang Thlarau Bawipa nih na chungah Thiang Thlarau a chia cang maw? Thiang Thlarau na co ve cang maw? Bawipa nih amah aiawh in a rak thlahmi, amah aiawh in hman dingah pekmi Thiang Thlarau kha na co ve cang maw? Cu Thiang Thlarau mang cun dawh na nunnak ah sunparnak coter a duh cu. Kan Pathian a min thiang thar ram ko seh. Kha hika zawn te ah hin van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Mathai hika zawn ah thlahmi a rian kan ṭuannak ah hin pakhatnak ah zeidah a si ti ahcun van zoh ta ka duhmi cu kaltak nun ti hi a si. Bawipa kawhnak taktak a ngal i Thiang Thlarau taktak a tingcomi nih cun cu Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng cun kaltak nun hi a nei zungzal. Kaltak nun hi a nei zungzal. Cucaah cun Jesuh Khrih rimri a chimmi cu Matthai 16 24 hlei 26 ah a chimmi cu cun Jesuh nih a zultu hna cu a thawh hna i ti ahohmanh nih zulh an ka duh ahcun anmah le anmah an i philh i an vailam an i put i an ka zulh a herh a ti. Zeicahtiah ahohmanh nih mah nunnak humhak a duhmi cu a nunnak kha a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi cu an nunnak kha an hmuh lai a ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Pathian ahodah a si? A kan kotu Pathian hi ahodah a si ti kha thluak sinak i titi kan nunnak i kan ruah tawnmi kan thei tawnmi sining si loin thlarau nunnak taktak nih cawnpiakmi cu kaltak nun kha nei zungzal. Kaltak nun kha nei zungzal. Bawipa, hite hi cu ka philh kho lo le aw. Hite hi cu ka ruat thiam ko ti phun khan cun a ngah lo. Bawipa na hmaika surrender ka tuah. Kei cu tlak menmen ka si nang cu um sertu a ka kotu a ka dawtu vel a ka ngeitu ka nunnak a neitu na si caah kei ka nunnak vialte nangmah caah kan pek ti a duhtu kan Pathian ka si. Tuchun ni caan ah hin nu le pa nih kan fale kha pate nute hi te hi van tuah ta kan van ti le e ka nu ti onem ngang a ti zongah e a kan ti zongah leng a chuah diam ya lo ahcun kan thinlung zeitik in dah zeitluk in dah a kehkhuai kha bantuk kha si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin kanmah duhmi kanmah duh zong kanmah ur zong si loin Bawipa nih a kan duhpiakmi chung tu ah kanmah duhnak kha kaltak in amah duhnak chung tu ah luh kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cu nu lawnglawng ah cun a kawhmi minung nih a rian kha ṭuan khawhnak hnga dingah ṭhawnnak in a zulh a dawi tawnnak kha kan hmuhmi a si. Tutan ah Pathian lamhruainak thawngin ruah lo piin revival program kan tuah i cu revival program ah cun a cuan i a cuanmi kan um. Zeidah an lawh ti a cuan i cuanmi kan um kan miphun lak zongah. Kha kan fale nih mitthli he tette an khang i mitthli he Bible an rel i ka zawn ah mitthli an rak tla. Kanmah member rak sak bak a simi ka hmai ka rak ra i tla thluahmah bu na ra. Thla ka campiak i a tlu i a laumi zong kan um men lai tiah ka ruat. Sihmanhsehlaw Bawipa cu aho na si kha zei bantuk minung na rak si kha a zohmi a si lo. A lungthin taktak in ka hmai ka a rak chuak maw ti kha a hmuh tikah a hngalhpiak i a ṭhawnnak khai lang. Kan Pathian a min thiang thar ko seh. Kan fale zeitluk in dah an i lawmh ti kha um loin an buai maw ti rumro a rak hlatmi hna zong kha kan um ve cu. Cucaah cun Pathian rian kan ṭuannak ah hin Khrihfabu member kan sinak ah hin a cuan cuanmi si loin Bawipa nih a dawtmi, Bawipa nih a kham cangmi, Bawipa nih a sunparnak ca hman a duh ruangah a ka thimmi ka si ti kha kan i hngalh ahcun Bawipa nih a sunparnak caah theitlai a kan tlaiter ding men khi kan rak si. Cute cu van langhter ka duh. Johan lei nga ahcun a ti bak ko mi cu keimah cu misur ruang ka si keimah a rak i pe u. Misur ruang ah aa pe lomi a nge cu chikkhat ah a car i a ro i khangh menmi a si bantuk khi a si ko a ti. Keimah lo in zeihmanh nan tuah khawhmi a um lo. Cucaah cun keimah ah rak i pe ko ti kha kan ti. A van nolh ṭhanmi cu nanmah nih nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna. A mun dingmi theitlai ding tu kha kan timh hna a ti. Kan Pathian a min thiangthar ṭhatim ko seh. Cucaah cun pahnihnak ah zeidah a si atu ka chimmi he khan ai kawp ṭhiamṭhiam ko. Nawlngaihnak kan timi zei kan ti la kan nunnak ah hin vei ah a ngaingai ti ahcun hi vei ah Laimi leadership role ka zoh lengmang tikah hin kanmah Chinmi chungah hin mah nih hrihmi mah leader sinak lawngah a tha thomi zumtu leader kan tam tuk. Bawipa rian ṭuan taktak ah thinlung a bunhmi hna, Bawipa rian taktak ah nun ai fiang cangmi hna nih cun hruaitu ṭha si a duh bantukin zultu ṭha si kha ai thim pengmi nun kha Bawipa nih thlarau ah pek chihmi a si. Tuchun ni caan ah hin Laimi tampi zumtu a bik in kan member cio zong pumpak cio check manh hna usih. Nangmah member nunnak ah khan zeitindah zumh awk tlak nunnak taktak na neih ning a si. Pastor nun na tah hlan ah khan pastor si ve ning law ka si kho la maw? Zei ruang ah dah ka si rih lo? Evangelist nun kan tah hlan ah khan zei ruang ah dah kei ka leng ka chuah khawh ve lo? Asinain atu ka rian te ah hin teh zeidah ka lawh ti kha thlarau in kan i tah ta. Cu nu lawnglawng ah cun mi kong ceih si ti loin mi a lawm komi, mi a thangṭhat komi, mi hrihmi poah Bawipa rian a si maw tiah ai tel khomi nun ah khan Bawipa nih a kan ṭhanter. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cute cu a biapi taktak mi si. Le caan kan neih tuk lo caah van kal ko nang a pathumnak ah thil hme te ah thil hme te ah Kan khua ah Cawngsia pa nih fa neih i fak ngai in ruah lo ah vuak le a ziah cu ti lawmmam cun na vuak an rak ti an rak hal. Ka fapa dawhawh tang cheu kai ka fial le a duh lo le ka pa ka huam lo tang cheu kai cu a ti ti. Ka thinhang tuk le ka vuak ti le a cu ruangah cun ma vuak awk an ti le a si lo a chimmi ngai hmanh u tang hra hmanh si ṭung lo ah tang cheu kai cu ka huam lo a ti ti. Tuchun zumtu cu bantuk cu dawh kan tam tuk cu. Kanmah nunnak ca hmanh ah a liannganmi Pathian, kan luatnak teinak Pathian, a thiangmi Pathian kan nunnak a um hlan ah dawh mi nun kha he kan va tah ve le kan chawnh ve cu. Cucun pilpit tlang i caan ka hman theng lo ahcun vei ah CBC cu an lian tuk le pilpit tlang ah chuah khawh si lo le ka huam ti lo ti zong khi ol te taktak ding a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan chiahnak zawn ah hin nai fiang maw? Bawipa nih a kan kawhhnawh chan hi kan i fiang maw? Kotu Pathian hi a kan deuh bal lotu Pathian a si. A kan kawh tikah sullam nei tein, timing nei tein a kan kawh. Rian a kan fial, rian a kan kinh, a kan khitnak zawn cio ah an teh zumh awk tlak tak kan si maw? Vancung pennak nun kan timi hi a chim a nuam ngai nain a nun cu a ol lo tuk aw. Ol lo tuk aw. Nai sia sai lo nih a chimmi ka uar tukmi cu Pathian kan timi hi kan zumh tikah vanram kainak vancung pennak kan timi a pennak chung i va luh khi kan i timi a hmaan ti. Sinain cu pin lei a ummi te kha kan relh sual ruah ti le ka lung a ka thong tuk ka nun bak a si ve tiin ka ruat. Vancung pennak kha vancung ah Pa Pathian a duhnak a tlin bantukin kan nunnak chungah tling chin lengmang ve dingin a kan duhnak tu kha kan philh sual a thi. Ka duh taktakmi a si. Cucaah cun van kainak vancung pennak ah kan i lawmhnak ding vialte le kan teh dingmi kan conh lio caan ah khan cu pennak cu kan nunnak ah a phan ve maw ti kha Bawipa nih a kan timhpiakmi tu cu a si. Kan nunnak ah pennak nun hrawmh i pennak thuam ka pek i cu thuam tu in a pennak chungah luhpi chin lengmang kha Bawipa nih a kan kawhhnawh chan cu rak si. Bawipa nih a kan tinhmi taktak rian lim a timhmi cu cu taktak cu a rak si. Cucaah cun tuchun ni caan kanmah dirhmun cio ah hin a kan kotu Pathian hi zeitindah kan hmuh? A kan kotu Pathian hi zeitindah kan hmuh? A kan ko taktak maw? Amah rianṭuannak sunparnak langhnak hnga dingah a thlarau hi kan tingco taktak maw? Cu thlarau rianṭuannak cu teh kan lung a hring maw? A cuan in kan cuan maw? A peih in dah kan i peih? A kan kotu Pathian a kan deuh bal lotu Pathian a si caah luh hnawh ngam awk tlak a si. Fu awk tlak a si. I ruhpi awk tlak zong a si. Caan pek awk tlak zong a si. Nunnak zeidang vialte nakin kan nunnak kha amah lei fuh in kal hnawh awk tlak Pathian a si. Zeicahtiah anih cu a thianhlim caah, anih cu a dawtnak a lenhngan caah, anih cu kan kanmah nih kan hngalhnak lengin rian a ṭuan khomi a si caah, ṭemṭawnnak chungin luatnak a pe khotu a si caah, cu Pathian cu a kan deuh bal lomi Pathian a si. Cu Pathian nih a kan kawh tikah hin thuam a kan pek. Thil ti khawh ṭhawnnak a kan pek chih. Cucaah cun hika zawn ah langhtermi cu Jesuh nih nan lungre thei hlah u, ka kal la le dawh ka pa kan halpiak hna lai cu a ti. Ka pa kan halpiak hna lai i ka pa nih thlarau an pekmi hna cu kan cawnpiakmi hna nan hngalh lomi vialte zong kha an cawnpiak hna lai ti. Nan tuah khawh lomi thil khuaruahhar zong kha an tuahpiak hna lai Bawipa kha nan thangṭhat lai a ti ee. Cu thlarau thuam pekmi kan si. Kan tingco taktak maw? Cu nun cu teh kan nei taktak maw? Khrihfa nun cu conh nun a si lo. Zan zan kha a conh in conh kai tim le security an tawm deuh le van bawm hna ning ka ti le ka nun a hul tuk. Ala kai pei ko ning kai ti le kai pei ṭhan le ka hna ngam khawh ning le buaibainak zong zeihmanh a um lo. Hi ka mitthli he lawng kan i chiah, a ṭah he lawng kan i chiah. Cucaah cun Pathian hi rinhtlak Pathian a si. A kan kawh tikah rinh ko hna sih. Kanmah cawl hi fak tuk nih tim lem duh hna hlah sih. Sihmanhsehlaw amah duhnak chung tu ah khan kar hlan i tim hna sih law kan tuah khawh lo pin lei ah a ṭhawnnak a kan hrawmh lai. Bawipa nih a kan pekmi, Bawipa nih a kan hrawmhmi thluachuah tuchun ni ah tam tuk tlang van kawm ka duhmi cu Kanmah nih rawn luaimai zongah kan di a riam bal lai lo. iPhone hi atu hi ka pawngkam ṭuanṭi hawi pawl cio le CSM te zong an dawi pah cio hna le kei zong tar ṭhin ka van i chok ka ti le kai chok thaizing tlawmpal bak ah 14 a chok hoi le hawi hmai ah ka chuah ngam sasai ti lo. Cu phun cun model dawi ah cun kan re a thei tuk. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah Bawipa nih a kan hrawmhmi te hi a ngaingai ti ahcun vei nih Joseph nih ai fian tukmi cu ka u ka nau hna nan lungre thei hlah u. Hi ka ram ka rak kal hi nanmah chanchuahtu dingah nan paamnak nan khimnak hnga dingah dakaw a rak ka thlah chungmi ka si ko cu. Zaangdam tuk in dawh khurkhua ruah khawh cu. Zaangdam tuk in dawh a nun a hrawmh khawh hna cu. Cucaah cun tuchun caan ah nang le kei Bawipa nih a kan pekmi thluachuah hi kan i hum peng lai maw? Kan bek khawng lo maw kan zoh lai? Sihmanhsehlaw pek nun kan timi hi worship through giving ti si. Mirang nih phungthluk ah an i neihmi cu zumtu kan pale hna nih an i neihmi cu thangṭhatnak kan timi biaknak kan timi cu peknak nun ah a kal ee a ti. Cucu Jesuh Khrih nih van sunparnak kaltak in a rak phurhmi nunnak taktak a si. Cung in kal ding a si lo. Mi a uk in uk ding si lo. A nunnak tu kha a rak pek i cu hnu lawng ah cun vulei ah a ummi si hna seh, van ah a ummi si hna seh, rili tang a ummi hna zong nih sermi thil vialte nih Bawipa tiah an ti lai a ti khawhnak cu pek nun ah a donghter ruang ah a si. Zumtu nun cu kutsamh nun a si, nunsamh nun a si, volunteer nun a si. Cucu kanmah lawng nih ai ken beng ding kan si lo hi. Tutan zong kan va tlung lai le an kan chimmi cu kan hawile nih a tlungmi hna paoh nih khan Thantlang mirumrum kha aw ihnak nei lo bak in an rak um le bawkte chungah an um le kan nun nih a cel lo le an neihmi paoh an i chuah le khua para pal dingah panga pala na vei an rak i phurhmi a dih cang an ti. Nan nih cun nan i ralrin a hau ti ka si. Cucu a si taktak ko lai ti zong ka zumh. Cucaah cun Bawipa Pathian nih a kan kawhnak hi kan hngalh taktak ahcun cu a dawtnak cu a tingco taktakmi nih cun kan pawngkam ah Macedonia au thawng bawmh a haumi au thawng hi i ṭhutpi sawsawh awk a ṭha lo. Kan nun samh hna sih law, kan thlacamnak samh hna sih law, kan chawva tiang zong a rian ṭuan chin lengmang ko hna sih. Bawipa nih naa kenmi thengte kha a sunparnak hrawmh a duh. Thil khuaruahhar a tuah lai. Fangkhat fanghnih te kan i ken i kan va pekmi hna zong nih khan a nunnak hnangamnak a pek khawh dakaw. Pathian dawtnak zong a hngalh khawh dakaw kan hngal lo. Bawipa kan petu si fiannak he Bawipa nih hman a kan duh ti fiannak nun he a sunparnak caah pe cio ding kan sawm hna. Bawipa nih kan dihlak caah thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Hruaitu kha vung kai ko law caan a kan hman piaktu le Pathian bia rak kaimi nan zapi te cungah kan i lawm ti kha vun chim tak kan duh. Baibal hi aa palh lo tiah zumtu nih cun kan zumh i mihar cungah zaangfahnak ngeih cu Bawipa kha chawchoih ti a si caah khan Tulio kan Lairam dirhmun ah thil dang ah laklawhnak nan ngeih sual zongah mihar bawmhnak cun zeihmanh in laklawh ding um lai lo ti kha vun chim kan duh. Cu ruangah cu hlan ah fangkhat kan thlak tawnmi kha hmaizerh thawk cun fangkul tal cu kan thlak tang hna lai ti kha vun in sawm tak hna kan duh ko. Donghnak hla kan sa lai i kan pastor thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Kan i lawm. Caan le thil sining i thleng lengmang ko hmanh sehlaw zeitik hmanh ah a kan dawtnak ai thleng bal lomi Pa Pathian nih a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih a vel a khamhnak le Thiang Thlarau lamhruainak, hawikomhnak, cawnpiaknak cu tuchun caan ah hika hmun ah a rak ra i Bawipa rang thangṭhat i thawngṭha ai hrawmmi kan dihlak cungah le hika hmun ah rat a duh ve ko nain a ra kho lo i hmun daka dang in kan service a rak i hrawmtu pumpak cio nan cungah atu le zungzal in dong ti lo hmun camcin ko seh.